E toe faafeiloai atu Samoa le atunuu pele i lenei vaega o le afiafi o le aso 24 lenei o le masina lona 10 o lenei foi tausaga 2025 i lona aso Faraile e toe faatulima atu ai lau polokalame Toe Fausia Aiga i le Suafa Manumalo o le tatou Alii ma lo tatou Faaola o Iesu Keriso, e toe ofo alofa ma faatalofa atu ai Samoa le atunuu pele, mai lava i mauga tetele seia paia mauga iti, e faafeiloai atu, ofo alofa atu lau polokalame i lenei vaega o le afiafi. O le a tatou amata i le tatalo. Le Atua Tolutasi Paia ua matou faafetai tele lava i lenei afiafi ua matou aulia mai i lou alofa ma lou agalelei. Aua na le seanoa o Ieova, e le mafai i le Atua ona matou tini taunuu mai i le faaiuga o lenei foi vaiaso. A o le matou faafetai o le matou taulaga o viiga o faaneeneega ia te oe lenei po, aua o lea ua e faaae i manu le faatamasoaliiga a lau fanau o lou atunuu sa feagai ai ma so o se faiva ma so o se tiute i lenei foi vaiaso. Faafetai tele lo matou Atua i lau tausiga o lou alofa taumulimuli ia te i matou, fai ai le Alii o le matou faaiuina ma le manuia lavasiga o lenei vaiaso. A o matou i ai foi le Alii i le faaauauina o le polokalame o le toe fausia aiga, toe momoliina atu o lau upu i totonu o aiga, aemaise si o matou atunuu pele o Samoa ma so o se aiga Samoa o lo o faafogafoga mai i atunuu e mamao. Tapasaina ai pea le Atua le matou folauga faale-faatuatua, aemaise le matou galuega faafaaola o lo o matou galulue ai, pei o lau poloaiga ia te i matou, ia matou o atu e fai nuu ma lava ma soo, ma papatiso atu ia te i latou i le suafa o le Tama, le Alo ma le Agaga Paia. Fesoasoani mai le Alii i le amataina o lenei faasoa faaleagaga, i lona amataina seia oo i lona faaiuina, mea uma matou te faia ia maualuga ma maualuga ai o lou lava viiga Tama. Faamanuia i si o matou atunuu pele o Samoa. Faamanuia le Atua le maimoa faafofoga mai o si o matou atunuu i so o se maota ma so o se laoa aemaise o le tapuaiga mau a lau aufaigaluega totofi feoi o le talalelei i ao faalupega aua se manuia o Samoa. O le matou tatalo lea, o le matou valaau lea, o le matou olega lea i lenei afiafi, ala atu ia Iesu lo matou Alii Faaola. Amene. E muamua ona toe momoli atu le agaga faafetai tele i le tatou tautua ma le auaunaga a le tatou RCTV Channel 10, mai lava i le faatamā susuga i le faafeagaiga ia Paulo Mikaele ma le faletua, faapea foi le pulega ma le ofisa mamalu o lo o latou faatautaia tiute ma faiva, aua foi le sailiga malo faamalosia o le tino Keriso e ala i le tautua ma le auaunaga. Faafetai ona o se avanoa, fai foi ona maua tatou te faipaaga ai i le tautua ma le auaunaga a le Global Kingdom TV. Viia le Atua, faafetai le agalelei, le alolofa i le Atua ma Lona finagalo, ia ua maua ai foi le avanoa tatou te soosootauau i le talalelei. Faafeiloai atu foi i lenei vaega o le afiafi i le tapuaiga mau a tama ma tina matutua, ia o lo o latou tui le mulipapaga ma o latou tui le tapuaiga, ia aua se manuia o Samoa mo a taeao. Malo fai o le faiva, o la outou tatalo leoleoa, ia lea ua manuia ai Samoa, lea ua manuia ai Samoa i atunuu e mamao, viia le Atua. Faafeiloai atu foi i lenei vaega o le afiafi i uo ma paaga uma lava a tatou auaunaga i Samoa ma so o se vaega o le lalolagi, ia o lo o maua mai ai le tatou polokalame ofo alofa atu ma faatalofa atu i le Suafa manumalo Iesu Keriso lo tatou Alii ma lo tatou Faaola. O le tatou autū lena ua e silasila mai ai i luga o le tatou polokalame i lenei afiafi, ia faavae a tatou aiga i le Alii. Let God be the foundation of our families. O le tatou Tusi Faitau o le muamua o le Korinito lona mataupu e 3, ia e maua se auau o le faasoa i lenei afiafi i lona fuaiupu e 11. Faafofoga maia o le faitauina o le Afioga Paia a le Atua e maua mai i le tusi a le Aposetolo o Paulo i le Ekalesia i Korinito, muamua o le Korinito lona mataupu e 3, a o lona fuaiupu e 11. Aua e le mafaia e se tasi ona tuu se isi faavae i le ua uma ona tuuina, o Iesu Keriso lea. Aua e le mafaia e se tasi ona tuu se isi faavae i le ua uma ona tuuina, o Iesu Keriso lea. Faamanuia mai le Atua i le faitauina o Lana Afioga i lenei afiafi, taoso ai tatou ma tapena ai tatou, a o tatou aga atu foi i lenei weekend i le faaiuina ia o tiute ma faiva o lenei foi vaiaso. Agalelei atu le Agaga o le Atua e na te faamalamalama, e na te faapupulaina ia te oe le matautia ma le moni o Lana upu. Tapena ai tatou. O le tatou autū, ia faavae a tatou aiga i le Alii. E fa ni vaega ou te fia faasoa ma oe Samoa le atunuu pele i lenei vaega o le afiafi. Tatou te talatalanoa ai ma o tatou faasoa ai. O le vaega muamua ina ia mafai ona tausisi i le avea o tatou aiga e faavae i le Alii, ia faalagolago le aiga ia Keriso Iesu. Lua, o le Alii le faavae o galuega uma. Tolu, e tauia e le Atua galuega uma ua faia. Fa, ua na o le Alii e tumau ma lelei ai se aiga. O le tusi a le Aposetolo o Paulo i le Ekalesia i Korinito, ina ia mafai ona toe fafagu le Ekalesia ma toe faamanatu i le Ekalesia, o, o le faavae ua uma ona tuuina mai mo i tatou, e le mafai, le mafai e se tagata ona toe tuuese pe toe faaopoopo i ai se isi faavae i le faavae ua uma ona tuuina mai ia te i tatou o lo tatou Alii o Iesu Keriso, lo tatou Faaola. O tusitusiga ia a le Aposetolo o Paulo i le Ekalesia, ina ia mafai ona latou mausali ma mauaa, aua ne i toe o ese mai le faavae ua uma ona faamausaliina. Aua ne i toe masalosalo i le faavae ua uma ona tapenaina e le Atua mo le Ekalesia. O le augani la lea a le Aposetolo i le Ekalesia Korinito, E le i mafai ona ou tautala atu ia te outou faapei o e faaleagaga, ae peitai pei o e faaletino, e pei o tama meamea ia Keriso. Na ou fafaga ia te outou le suasusu, ae le o mea aano, auā na outou le lavā i ona pō ia, i le tou te le lavā foi ua oo mai i ona pō nei. O upu ia a le Aposetolo o Paulo, na ia faamalosi atu ai ma ia apoapoai atu ai le Ekalesia ma le aufaigaluega, ina ia latou faaleagaga, ina ia latou malamalama le loto ma le fatu o le talalelei. E leai se isi faavae e sili atu, e leai se isi faavae ua uma ona tuuina mai, o Keriso Iesu le faavae papa, le faavae mausali o so o se aiga, lea ua maua ai se Manatu autu mo i tatou i lenei afiafi, ia faavae a tatou aiga i le Alii. Let God be the foundation of our work. O le vaega muamua lea sa auina atu mo i tatou i lenei afiafi, ia faalagolago le aiga iā Iesu Keriso. A mausali le faavae o le aiga, E leai se mea e mafai ona toe maluelueina ai le faavae o le aiga. A oo ina mautū ma mauaa ma malosi le faavae o le aiga, e leai se mea o le olaga lenei, faafitauli o puapuagā, o tofotofoga ma luitau aemaise o mea uma lava e agai mai i nei ona pō, lea e fai mai ai le tala a le Aposetolo, Na ou tautala atu ia te outou Korinito, na ou le mafai faapei o e faaleagaga, ae peitai, o e faaletino, e pei latou o tama meamea iā Keriso. Viia le Alii. Lea la na ou tautala atu ai ia te outou, na ou fafaga ia te outou i le suasusu, ae le o le mea aano. Mea lea ia outou, ina ia aua ne i ia te outou le mataua, aua ne i ia te outou le misa, aua ne i ia te outou le fevaevaeaʻiga, ua faaletino ea outou, ma savavali i la le tagata. Amene. Ia faalagolago le aiga iā Iesu Keriso. E ona faasoa atu Samoa le atunuu pele, ia mautū le faavae, ia malosi le faavae, ia mausali le faavae, ia mauaa le faavae. A oo la ina malosi le faavae ma faalagolago i tatou iā Iesu Keriso, o ia o le faavae i totonu o tatou aiga, E le mafai ona oo mai le mataua. E le mafai ona oo mai le misa. E le mafai ona oo mai fevaevaeaʻiga. E le mafai ona oo mai le faaletino. Aisea? Leaga lea fai mai le tala a le Aposetolo, Na ou fafaga ia te outou i le suasusu, ae le o le mea aano. Viia le Atua. Ua ona outou le lavā i, i ona pō ia, i le tou le lavā foi ua oo mai ona pō nei, Viia le Alii, auā ua faaletino pea outou. Malosi le faavae, o a mai lou aiga Samoa, ia faalagolago le aiga iā Iesu Keriso. Auā e le mafaia e se tasi ona tuu se isi faavae i le ua uma ona tuuina, o Iesu Keriso lea. Viia le Alii. A le malosi le faavae ona oo mai lea o le fevaevaeaʻiga. A le malosi le faavae e oo mai le misa. A le malosi le faavae o le aiga, e oo mai le mataua. E oo mai le faaletino. Viia le Alii. E oo mai le tusitusilima. E oo mai le fefaamasinoaʻi. E oo mai le lē faamagalo. Ae fai mai le vaega muamua e pei ona tufa ma faasoa atu mo oe Samoa i lenei vaega o le afiafi, Ia faalagolago le aiga iā Iesu Keriso. Mea uma ia muamua Iesu i totonu o le aiga. Mea uma i totonu o le aiga ia ogatotonu galemu ai Iesu Keriso, o Ia o le faavae ua uma ona tuuina mai ia te i tatou. Mea uma i totonu o le aiga ia faaiu mea uma iā Keriso. Amata iā Keriso, faaauau faatasi ma Keriso, faaiuina faatasi ma Keriso. ia faalagolago le aiga iā Iesu Keriso. O le fauina lea o faavae o tatou aiga i le Alii, faalagolago i le tagata o Iesu Keriso. Aua o upu ia na tautala atu ai le aposetolo o Paulo i le Ekalesia i Korinito, Ua faaletino ea outou, Korinito? Ua savavali outou i la tagata. Ma ua fai mai nisi o a'u o lo sa Paulo, fai mai nisi o a'u o lo sa Apolo. Ua faaletino ea outou? O ai ea Paulo? O ai ea Apolo? Viia le Atua. Ia faavae a tatou aiga i le Alii. O le fesili Samoa le atunuu pele i lenei vaega o le afiafi. O a mai le faavae o lou aiga? O avea Iesu Keriso ma faavae o lou aiga ina ia le oo mai le mataua, ina ia le oo mai le misa, ina ia le oo mai le fevaevaea'iga, ina ia le oo mai le faaletino ia te i tatou. Ia faalagolago le aiga iā Iesu Keriso, o Ia o le faavae papa. Mai lea o le tala a le tamaloa i le Ekalesia o Korinito, fai mai nisi, o a'u o lo sa Paulo, sa Apolo, e le o auauna lava ea na outou faatuatua i ai, na matou tala'i atu ia te outou le talalelei, pei ona foaʻina taitasi mai e le Atua ia te i matou. Viia le Alii. Aua ne i galo ia te outou Korinito na ou, na ou totoina, na faasusuina e Apolo, ae peitai o le Atua na te faatupuina. Amene. Ia faalagolago le aiga iā Iesu Keriso. O tatou uma o Kerisiano, o tatou uma o tagata talitonu, o tatou uma o tagata faatuatua. A o fea lea e faalagolago i ai lou aiga? O faalagolago o lou aiga i le tamaoaiga, Po o faalagolago o lou aiga i le poto ma le atamai ua maua e le fanau? Po ua faalagolago lou aiga i le matalasi mai o mea faafiafia o lenei lalolagi? Po ua faalagolago lou aiga i le lelei o galuega a fanau ma a latou pisinisi? Fai mai le faamanatu mo i tatou A le toe fausia aiga i lenei afiafi, ia faalagolago le aiga iā Iesu Keriso. Ia sa'o le faavae e faalagolago i ai tatou. Aua le tusitusilima. Aua le taumafai e olaina le mea ua faamanuia mai ai le Atua i le isi aiga. Ma tasi lea vaega e mafai ai ona pologa le isi aiga, ia o le taumafai i le ola faatusatusa. Fai mai le tala a le aposetolo o Nuese i le Ekalesia Korinito, E le o auauna lava ea na outou faatuatua i ai, pei ona foai mai e le Atua taitasi ia te i matou, auā o Paulo e totoina, Apolo e faasusu, ae peitai o le Atua na te faatupuina. E faapena le galuega a le Atua. E le mafai e se Ekalesia e tasi, e le mafai e se talitonuga, e le mafai e se aiga, ae a? E mafai e le aiga o le faatuatua, ina ua omai i le loto e tasi ma le agaga e tasi, latou te a? Faalagolago i le faavae o Iesu Keriso lea. Amene. Ia faavae a tatou aiga i le Alii, ia faalagolago le aiga iā Iesu Keriso. Lua, pei ona avatu ia te oe Samoa i lenei vaega o le afiafi, o le Alii le faavae o galuega o, o aiga uma lava. Muamua, faalagolago le aiga iā Iesu Keriso. Lua, o le Alii le faavae o aiga uma lava. Haleluia. Praise the Lord. Fai mai lea o le tala a le Aposetolo i le Ekalesia i Korinito, Korinito, e le o le totō, e le o le faasusu, ae peitai, o le na te faatupuina. Viia le Alii. Le a le uiga o le tala? Ia aua ne i faoa le viiga o le Atua. O Ia o le faavae, o le Alii le faavae o aiga uma lava. Amene. Korinito, e le o le totō, e le o le faasusu, ae peitai o le Atua na te faatupuina. Amene. Viia le Alii. Aisea? Leaga o le totō ma le faasusu e tasi lava i laua. Amene. E tusa ma le valaau ua valaauina ai e Keriso. Praise the Lord. Viia le Alii. Fai mai lea o le tala a le Aposetolo i le Ekalesia, Korinito, auā o le aufaigaluega faatasi matou ma le Atua, a o outou o le faatoaga a le Atua, o outou o le fale o fai o le Atua. Ese le matagofie, o a mai lou fale i Samoa? O a mai lou faatoaga? E manaia le faitau o le upu a le Atua. Amene. Viia le Alii. Na ou totoina, fuaiupu e ono, na faasusuina e Apolo, ae peitai o le Atua ua faatupuina. O lenei e le o le totō, e le o le faasusu, ae peitai o le Atua o le na te faatupuina. A o le totō foi ma le faasusu, e tasi lava i laua, ae taitasi ma lona lava taui e maua e tusa ma lana lava galuega. Auā o le aufaigaluega i matou faatasi ma le Atua, o outou o le faatoaga a le Atua, o outou o le fale o fai o le Atua. Amene. Lea lava la e teuteu e le Atua lou fale. Lea e teuteu e le Atua tatou o lana faatoaga. Pei ona faasoa ma tufa atu Samoa le atunuu pele, e le o se taimi o le toe tusitusi lima. E le o se taimi o le toe fefuli tuaai. E le o se taimi o le misa, e le o se taimi o le fevaevaeaina, e le o se taimi o le mataua. Amene. A le fai mai, auā o i matou o le aufaigaluega faatasi ma le Atua. La e totō mai le isi aiga i le isi pito o le faatoaga. La e faasusu mai le isi aiga i le isi pito o le faatoaga. O tatou o le faatoaga a le Atua. O tatou o le fale o lo o tapena e le Atua. Lou aiga, lou aiga, o tatou aiga o le fale o lo o fai o le Atua. Amene. Ae aua ne i galo mai le aposetolo i le Ekalesia Korinito, e le o le totō, e le o le faasusu, auā e tasi lava i maua. Amene. E taitasi lava ma lona taui e maua, e tusa ma lana lava galuega. Amene. Haleluia. E le o se taimi o le fevaaia'i. E le o se taimi o le finau vale. Viia le Atua. Ae a? Leaga e tasi i tāua. Tasi i tatou i le manava o le faaolataga. E tofu i tatou taitasi ma lona lava taui mai le Atua. Amene. O le tatou taui la e faatali mai le lagi. A o manuia o le Atua lea ua sasaa mai mo i tatou. Lea la e fai mai le tala a le Aposetolo i le Ekalesia Korinito, Auā o le aufaigaluega i matou faatasi ma le Atua, o outou o le faatoaga a le Atua, o outou o le fale o lo o fai o le Atua, e tusa ma le alofa o le Atua, na foaina mai ia te i tatou. Aua ne i galo, vaega e lua, o le Alii le faavae o aiga uma lava. Ia, pei ona faafesili atu i lenei afiafi i Samoa le atunuu pele, fea lea e faavae ai lou aiga? O faavae lou aiga i se talitonuga? O faavae lou aiga i se ekalesia? O faavae lou aiga i se taitaiga o se faigamalo? Lea e fai mai le tatou mau tauave i le afiafi lenei, Aua e le mafaia e se tasi ona tuuese se isi faavae i le ua uma ona tuuina, o Iesu Keriso lea. O ia o le alofa tunoa o le Atua, ua liu tino tagata mai, fai mai le tala a le Tusi Paia, o Lona alofa tunoa lea ua le faaumatia ai tatou, a o Lona alofa mutimuti vale fou i lea taeao ma lea taeao. Haleluia! O le Alii, o Ia o le faavae o aiga uma. Ia faalagolago lou aiga iā Iesu Keriso. O Ia o le faavae papa, faavae mausali o tatou aiga, e le mafai ona maluelueina. Amene. O lou aiga, o lou aiga, o tatou aiga, o tatou o le faatoaga a le Atua. O tatou o le fale o lo o fai a le Atua, lea e teuteuina i tatou. Mai a le tala a le Aposetolo, e tusa ma le alofa o le Atua, na foaina mai ia te i tatou. Aleluia! O ia o le tufuga poto. Amene. O ia o le mataisau o mea uma. Aleluia. A oo la ina faalagolago lou aiga iā Iesu Keriso, ua lea fai mai le vaega e lua, auā o ia lea, o le Alii, le Alo o le Atua Soifua, le Faavae o aiga uma lava. Haleluia. Amen. Praise the Lord. O ia o le, o le tufuga. Ma e vaai ai le matautia o le, o le upu a le Atua mo i tatou i lenei afiafi. Faaauauina le faitauina o le Afioga Paia a le Atua i lenei afiafi. Mai, auā o le aufaigaluega i matou faatasi ma le Atua, o outou o le faatoaga a le Atua, o outou o le fale o fai o le Atua. E tusa ma le alofa o le Atua na foaina mai ia te au, pei o se autū o tufuga e poto, na ou tuu le faavae, o le tasi foi o lo o atiae, a ia taitoatasi ma faaeteete, pe faapefea ona atiae. Mai loa lea le fuaiupu autu o le tatou tusi i lenei afiafi, Auā e le mafaia e se tasi ona tuu se isi faavae i le ua uma ona tuuina, o Iesu Keriso lea. Ae afai e atiae e se tasi lenei faavae o auro, o ario, o maa taua, o laau, o vao fali po uta gutugutu o saito, e faaalia galuega a le tagata taitoatasi, e faailoa foi e le aso, auā e faaalia i le afi, e tofotofoina foi galuega a tagata taitoatasi i le afi po ua faapefea. Oka! Viia le Atua. Toe faamanatu ia te oe Samoa lou atunuu pele. Lea o le a tatou agai atu i le vaega e tolu o le tatou polokalame lenei afiafi, toe fausia aiga, toe tapena lou aiga, toe tepa i lou aiga, toe matimati lou aiga, toe poupou lou aiga, toe fai le fale o lou aiga. Toe siaki le faatoaga o lou aiga. Leaga lea fai mai le tala a le Aposetolo i le Ekalesia Korinito, E le o le totō, e le o le faasusu, auā e tasi lava i laua, ae tofu lava i laua ma le taui e maua mai le Atua, e tusa ma lana lava galuega na fai. I le mea lea ou te faapea atu le Ekalesia auā o le aufaigaluega i matou faatasi ma le Atua, o outou o le faatoaga a le Atua, o outou o le fale o fai o le Atua, e tusa la ma le alofa o le Atua na foaina mai ia te i tatou. Lea la e fai mai le tala a le Tusi Paia e pei ona e faafofoga mai ma faitauina, pei o se autū o tufuga e poto. Na ou tuu le faavae, o le tasi foi o loo atiae, ae fai mai a ia taitoatasi ma faaeteete. Amene. Pe faapefea ona atiae? Mea lea aua ne i toe i ai se isi faavae e tuuina i luga o le faavae ua uma ona tuuina mai, o Iesu Keriso, faalagolago i ai lou aiga. O Ia o le Alii, o le Alo o le Atua Soifua, o le faavae o aiga uma. Fai mai lea o le vaega e tolu o le tatou faasoa i lenei afiafi, toe fausia aiga, e tauia e le Atua galuega uma ua faia. Amene. E tauia e le Atua galuega uma ua faia. E le toe tau fesiligia lea tulaga Samoa lou atunuu pele aemaise le faafogafoga mai o aiga. Haleluia. Lea fai mai le mea le gata i le tatou faitau i le afiafi lenei. A ia faaeteete. Haleluia. Mai lea o le fuaiupu autu o le tatou tusi. Auā e le mafaia e se tasi ona tuu se isi faavae i le ua uma ona tuuina mai, o Iesu Keriso, lea ua e faanofo tupu i lou loto ma lou finagalo, lea ua fai ma faavae o lou aiga. Fai mai loa lea o le tala a le aposetolo, faaeteete, Afai e atiae e se tasi lenei faavae o auro, o ario, o maataua, o laau, o vaofali po o tagutugutu o saito, fai mai lea o le tala a le Tusi Paia, e faaalia galuega a tagata taitoatasi, e faaalia foi e le aso, auā e faaalia i le afi e tofotofoina foi e pei o le auro. Faamaoni, tumau, talitonu, faatuatua, usitai pea, aua ne i toe tuuina se isi faavae i le faavae ua uma ona tuuina mai ia te i tatou, o Iesu Keriso, auā o le vaega e tolu, e tauia e le Atua galuega uma ua faia e tatou. Haleluia! Viia le Atua. Taua tele le tumau. Taua tele le lou onosai. Haleluia! Leaga e tele mau faavae ia e agai mai. Amene. Taumafai mai le lalolagi. Taumafai mai pulega a faigamalo. Taumafai mai so o se mea e lepetia ai le faavae ua uma ona tuuina mai e le Atua, e le mafai e se isi mea ona toe tuuina i ai, o le faavae o Iesu Keriso lea. O a mai le faavae o lou aiga? Toe fausia aiga lenei afiafi, toe tepa i lou aiga, toe faatulaga lou aiga. Amene. Mai laia o le tala a le Tusi Paia. Upu ia a le Aposetolo i le Ekalesia i Korinito, Korinito, ae afai e tumau le galuega a se tasi na ia atiae, e maua e ia le taui. Vaega e tolu, e tauia e le Atua galuega uma ua faia. O a mea uma o lo e galue ai, O a mea uma o lo e faalagolago i ai le faavae o Iesu Keriso lea, o a mea uma o lo e mautinoa o Ia o le Alii, o le faavae o aiga uma, lea la e fai mai, tumau. Ae afai e tumau le galuega a se tasi na ia atiae, e maua e ia le taui. Amene. Viia le Atua. Mai le tala a le Tusi Paia, afai e faamuina le galuega a se tasi, e maumau ana mea. Aisea? E mū le afi. Mai le tala a Tusi Paia faatoa iloa le auro i luga o le afi. A. Amene. Ia le Alii. Mai lea o le tala a Tusi, me manaia le faitau o le upu a le Atua. A. O le fuaiupu lena e 14 agai i lalo. 13, e faaalia galuega a tagata taitoatasi, e faaalia foi e le aso, auā e faaalia i le afi, e tofotofoina foi galuega a tagata taitoatasi i le afi po ua faapefea. Afai e tumau le galuega a se tasi na ia atiae, e maua e ia le taui. Afai e faamuina le galuega a se tasi, e maumau ana mea. Peitai ane e sao o ia, ae pei o se na ui mai i le afi. Oka oka e sole. Faafetai i le Atua i lau faamanatu. Faafetai i le Atua i lau upu. Toe fafagu i matou. E aoga galuega. E aoga le tumau. Afai e tumau le galuega a se tasi na ia te ae, e maua e ia le taui. A le fai mai le vaega lona tolu, e tauia e le Atua galuega uma ua faia. Faaauau galuega lelei. Faaauau lou alofa i tagata. Amene. Aisea? Auā afai e faamuina le galuega a se tasi, e maumau ana mea. Peitai ane, e sao la le tagata lea, ae fai mai le tala a le Tusi Paia, ae pei o se na ui mai i le afi. Aleluia! Viia le Atua. E tau ia e le Atua galuega uma. Fai mai lea o le tala a le Tusi Paia, Samoa lou atunuu pele, o le polokalame lenei o le toe fausia aiga. Upu ia na faamanatu e le Aposetolo i le Ekalesia i Korinito. Te manatu, o le faamanatu foi lea mo oe ma lou aiga. Amene. Leaga o la e faatali mai le lagi lo tatou taui. E tau ia e le Atua galuega uma ua faia. Mai lea o le tala a le Aposetolo, Korinito, Tou te leiloa ea o le malumalu outou o le Atua. O lo o nofo foi le Agaga o le Atua i totonu ia te outou. Afai e faaleaga e se tasi le malumalu o le Atua, e faaleagaina lena tagata e le Atua, auā e paia le malumalu o le Atua, o outou lava ia. A ea? E tauia e le Atua galuega uma na faia. Lea la ua aumai e le Atua, o tatou o faatoaga, o tatou o fale. Ae sii a le aposetolo, tou te leiloa ea Korinito, o le malumalu outou o le Alii. Amene. O lo o nofo Lona Agaga i totonu ia te outou. Afai la e faaleaga e se tasi le malumalu o le Atua o tatou tino, e e faaleagaina lena tagata e le Atua, auā e paia le malumalu o le Atua, o outou lava ia. Amene. Viia le Alii. Leaga faamanatu mai le aposetolo i luga, faaiteete, ae oo mai lalo i i, fai mai, ia, o le upu gaiga fai mai, ia aua ne i iai se tasi o outou e, e faaseseina o ia e ia. Amene. Pei la o upu o le poto, auā o le mea ua tonu i le manatu o le tagata, a o lona taunuuga e oti ma fano ai. Faamasino mai oe Samoa. A o le upu a le Tusi Paia, faamanatu e le Aposetolo o nuu ese i le Ekalesia, Korinito, tou te leiloa ea o le malumalu outou o le Atua. O lo o nofo foi Lona Agaga i totonu ia te outou. Afai e faaleaga se tasi le malumalu o le Atua, e faaleagaina lena tagata e le Atua, auā e paia le malumalu o le Atua, o outou lava ia. Aua ne i a? Aua ne i ai se tasi e faaseseina ai o ia e ia. Haleluia! Leaga o le tala a le Tusi Paia, leaga ua tele foi tagata ua fai manatu i le upu a le Atua, ae aua ne i galo. Fai mai le tala a le Tusi Paia, Afai ua ia te outou se tasi manatu e poto ia i lenei lalolagi, ia avea ia ma vale. Pe manaia le faitau o le upu a le Atua. A. A, fuaiupu na e 16. Tou te le iloa ea o le malumalu outou o le Atua, o lo o nofo foi le Agaga o le Atua i totonu ia te outou? Afai e faaleagaina e se tasi le malumalu o le Atua, e faaleagaina lena tagata e le Atua, auā e paia le malumalu o le Atua, o outou lava ia. 18. Aua ne i ai se tasi e faaseseina o ia e ia. Afai ua ia, ua ia te outou se tasi o manatu e poto ia i lenei lalolagi, ia avea ia ma vale, ina ia poto ai o ia. Toe fausia aiga. Toe tepa i lou aiga. Toe faatulaga lou aiga. Toe matimati lou aiga. Toe poupou lou aiga. Fai mai a ia le muagagana a si o tatou atunuu, e le o le fale a o le anofale. Ia faaeteete outou ina ne i ai se faaseseina outou. Amene. Viia le Alii. Lea la fai mai le tala a Paulo i le Ekalesia, o le poto i le lalolagi nei, o le vale lena i luma o le Atua. Amene. Viia le Alii. Afai ua ia te outou se tasi Korinito, o manatu e poto ia i lenei lalolagi, ia avea ia ma vale ina ia poto ai o ia. Lena la e fai mai loa laia o le mau lea ua masani ai le aufaitau tusi, le au kerisiano, auā o le poto o lenei lalolagi, o le valea lea i luma o le Atua. It is written, auā ua tusia, e maua e ia o e popoto i a latou lava togafiti. I le ma lea, mai lea o le tala a le Tusi Paia, ua silafia e Ieova manatunatuga o e popoto, ua faatauvaa lava ia. Oka oka e sorry. Lona uiga e polofesa, o a koiga faailoga, tikeri, maualuga tulaga, na fai mai auā o le poto o lenei lalolagi, o le valea lea i luma o le Atua, e maua e ia o e popoto i a latou lava togafiti. Ua au silafia e le Alii o latou lava manatunatuga, e matuā faatauvaa ia. A koe rephrase le upu a le Atua, o le matuā leai ma se mea. Matuā ō lava i le silasila a le Atua. Ae aua ne i faaseseina, tāua le poto, e aoga le poto. Sau ma le faauuga a le Atua e faauuina le poto aoaoina lelei. Ona tatou vaai lea i le i se aiga e malosi lona faavae. Ia faalagolago lou aiga iā Iesu Keriso, o le Alii, le faavae o aiga uma. E tauia e le Atua galuega uma ua faia. Mai lea o le vaega mulimuli o le tatou polokalame i lenei afiafi, ua na o le Alii e tumau ma lelei ai se aiga. Ua na o le Alii e tumau ma lelei ai se aiga. Aleluia. Pei ona faasoa ma tufa atu Samoa le atunuu pele. Pele i le loto ma le agaga. Ne i aua ne i tatou fāoa le viiga o le Atua ona o se poto ua o tatou maua, se atamai ua o tatou maua, se agavaa ua o tatou maua, mea uma i meaalofa ma taleni, leaga o mea uma ia na faamanuia mai ai le Atua ia te i tatou. E tatau ona tatou toe avatu i le Atua ina ia toe fo'i atu ai le viiga i le Atua. Amene. Ua na o le Alii e tumau ma lelei ai se aiga. Faauma le faitauina o le upu a le Atua mo i tatou i lenei vaega o le afiafi. Aua ne i ai se tasi e faaseseina o ia e ia, afai ua ia te outou se tasi e manatu E poto ia i lenei lalolagi ia avea ia ma vale ina ia poto ai o ia, auā o le poto o lenei lalolagi o le valea lea i luma o le Atua, auā ua tusia e maua e ia o e popoto e a latou lava togafitiga. I le malea, ua silafia e le Alii manatunatu o e popoto, ua faatau vaa ia. Mai lea o fuaiupu e 3 mulimuli o le tatou faasoa. O lenei, aua le mitamita se tasi i tagata, auā o mea uma o a outou ia, po o Paulo, po o Apolo, po o Kefa, po o le lalolagi, po o le ola, po o le oti, po o mea i nei ona pō, po o mea atalii, o mea uma lava ia o a outou ia, e o Keriso foi outou, e o le Atua foi Keriso. Amene. Ua na o le Alii e tumau ma lelei ai se aiga. Samoa, o lau polokalame toe fausia aiga, tuutuu laau atu i ou autafa lenei afiafi. Ia faalagolago le aiga ia Keriso. O le Alii le faavae o aiga uma, e tauia e le Atua galuega uma ua faia, ua na o le Alii e tumau ma lelei ai se aiga. Amene. Viia le Atua. Lea ua faauma upu a le Aposetolo i le Ekalesia Korinito, Aua le mitamita se tasi i lona poto ma lona atamai po o tagata, auā o mea uma o a outou ia. Paulo, Sa Apollo, Sa Kefa, po o le lalolagi, e oo lava i le ola po o le oti, po o mea i nei ona pō, po o mea atalii, o mea uma lava ia a outou ia, auā e o Keriso foi outou, e o le Atua foi Keriso. Faamanuia mai le Atua i lenei afiafi, Samoa le atunuu pele, o le taualuga lea o le tatou polokalame. Aua ne i galo, e leai se isi faavae, fai ona toe tuuina i le faavae ua uma ona tuuina mai. Aua e le mafaia e se tasi ona tuu se isi faavae i le ua uma ona tuuina o Iesu Keriso lea, faavae o tatou aiga ia Keriso, faalagolago ia Keriso, iloa ma talitonu faatuatua o Ia o le Alii, e tauia i tatou e le Atua i galuega uma ua o tatou faia, ua na o Keriso e tumau ma lelei ai se aiga. O le a tatou tatalo. Matou faafetai Tama i lenei vaega o le afiafi, ua uma le galuega a le tagata, e le atoatoa le galuega a le tagata. Ae matou te faatagisia Agaga Paia lau fesoasoani, o oe o le faiaoga silisili, o oe e maeaea lau galuega ma atoatoa lau galuega. E te faaatoaina le Atua le galuega a le tagata. Lea ua lelea atu lau upu i luga o le ea le Alii e i so o se maota, ma so o se laoa, i so o se tafa o lenei kelope, le Atua ia faataunuuina le mea na e auina mai ai lau upu, ina ia manuia o matou aiga, ia matou iloa ona faalagolago i le faavae, ia matou iloa o ia o le Alii o le ola, matou iloa e tauia i matou i a matou galuega uma, ma ia matou tumau o ia e lelei ai ia matou aiga. Tama lenei afiafi, faamanuia i le i so o se aiga o mai moa faafofoga mai. Faamanuia i si o matou atunuu pele o Samoa. Faamanuia oe le Atua i so o se tasi o lo o i ai se manaoga i lenei afiafi, faafeiloai le Atua i lou Suafa Iesu se manaoga lenei po. O ai o mai mo mai o manaomia lau faamalologa, Pai atu le Atua lou mana faamalolo. O ai o manaomia lau faasaolotoga, i ai le Atua lou agaga faasaoloto ina ia maua e ia le filemu o lau afio. Talo Tama o ai o mai mo mai tonu a ai o falepuipui, o maota gasegase, So o se nofoaga le Alii o lo latou manaomia Oe Iesu Keriso le matou Faavae silisili. Tama agalelei lau afio faamanuia atu ia te i latou. Tumau maia lou manuia i luga ia te i matou uma, nei ma aso uma e oo i le faavavau e faavavau lava. Amene ma amene ma amene. Ia, Samoa le atunuu pele, o le taualuga lena o le tatou polokalame i lenei afiafi. Toe fausia aiga, molimoli atu mo oe i lou maota ma lou laoa e le tatou auaunaga a le Global Kingdom TV faatasi ai ma le tatou faiga paaga ma le tatou RCTV. Momoli tele atu alofaaga mulipo mo si o tatou atunuu, ia i ai le agalelei o le Atua. Aua ne i galo, ia o le a faaauina foi le tatou polokalame i le vaiaso fou i lona taimi masani ma lona aso faatulagaina, ia aua le maimoa faafofoga mai o si o tatou atunuu. Ia ae mai ia te au nei, manuia tele faigamalologa o lenei weekend, e i ai foi le agalelei o le Atua i aiga uma lava, manuia le feagai ai foi ma le Sapati o muamua, aemaise le tapenaina o sauniga o lenei foi vaiaso. Maua le tofa ma le faauuga mai le lagi, auauna a le Atua aua le upu folafola. Manuia Samoa le atunuu pele. Soifua ma ia manuia. Amene ma amene.